Tervitus, olen Raido Puust ja me oleme jõudnud Revitmap videoseiretes temaatika parameetrid juurde. Revitit üsna tihti nimetatakse parameetriliste muudatuste haldajaks. Ja parameetritel on seetõttu siin väga-väga suur roll selle ülesande täitmisel. Nii et parameetrid ühelt poolt aitavad meil midagi disainida ja teiselt poolt siis ka modelleerida. Parameetrid hoiavad endas ka arvutuslikku infot ja see info ei ole ainult mudeli komponentide tarvis, aga ka kõige muu tarvis, mis tervikuna Revit'i projekti moodustab. Parameetrid on elementide karakteristikud, mis siis esitavad Revit'i projekti olemuse, kuva, käitumise ja üldise info edastuse. Üsna tihti me tõmbame võrdusmärgi parameetrid ja omadused vahel, kuid tegelikkuses on just parameetrid need, mis mingi komponendi omadused defineerivad, sest me püüamegi eristada nüüd kahte mõistet, parameetrid ja omadused. Kui omadused võivad olla staatilised, siis just parameetrid võimaldavad seda muudatust üle kanda üle terve projekti. Näiteks, sul võib olla objekt ja sellel võib olla mingi pikkuse omadus, kuid seda pikkust võimaldab muuta sul just pikkuse parameeter. Revitis eksisteerib kolm üldist parameetrite liiki. Paljud parameetrid on tarkvarasse kodeeritud. Nende parameetrite väärtuseid saab vastavalt vajadusele redigeerida, kuid neid parameetreid endeid ei saa eemaldada ega redigeerida. Neid parameetrid võib seetõttu nimetada ka kui näiteks kodeeritud parameetrid. Teine suurem grupp on perekonna parameetrid, family parameters, ja neid kasutatakse selleks, et defineerida graafilist struktuuri või siis insenertehnilist andmestikku mingi komponendi perekonna piires. Neid parameetrid saab juba redigeerida nii nagu vaja, selleks et anda komponentidele mingit lisaväärtust. Ja seetõttu neid parameetrid saab sealt hiljem ka objektidelt välja lugeda, et viia näiteks läbi mingeid analüüse. Kolmas suurem grupp parameetrid on jagatud parameetrid, shared parameters. Ja neid parameetrid kasutatakse ennekõike selleks, et hoida tasakaalu või ühtset stiili erinevate perekondade vahel ja see läbi paremini koordineerida infot meie projektis. Neid parameetrid võib nimetada ka kõige olulisemateks parameetriteks, kuna neid saab kasutada nii komponentide perekondades, spetsitabelites, tähistes, annotatsioonides, selleks, et esitada seda sama infot, mis tahes formaadis. Kui sa oled aru saanud parameetrite olulisusest Revitis, mõistad ka nende tüüpe ning ka seda, mida sul on võimalik nende läbi saavutada, siis on sul ühtlasi ka parem arusaam Revitist tervikuna, sest see läbi saad sa parandada just tööprotsesse ja efektiivsust oma disainiprojektides. Seega selles videoseerias räägime me lähemalt, kuidas me saame parameetrite omadusi redigeerida, töötame perekondades olevate parameetritega, töötame ka jagatud parameetritega ja kasutame parameetreid projektifailides. Nüüd enne kui sa mõistaksid, kuidas parameetrid on võimelised objektide omadusi muutma, pead sa eelnevalt endale selgeks tegema parameetrite omadused endid. Kui sa lood parameetri, et hoida see läbi mingit arvutuslikku infot näiteks, siis on sul vaja defineerida see viis, mida kasutatakse. Parameetrite üldine dialoog mingis projektis näeb välja järgmine. Ma lähen näiteks manage paanile ja võtan project parameters ja lisan mingi uue parameetri. See dialoog kuvab mulle uute parameetrite loomise dialoogi. Nüüd lisaks sellele on mul omaette parameetrite loomise aken perekondades. Kui ma valin välja mingi suvalise perekonna ja võtan Edit Family, siis Home paani peal Properties sektsioonis saan klikida nupul Family Types ja siin omakorda nupp Add Parameter. Paneme tähele seda erinevust selle dialoogi ja eelnevalt esitatud parameetrite dialoogi vahel. Siin on mul siis sektsioon Family Parameter. Eelnevalt oli Project Parameter. Me tuleme nende erinevate dialoogide juurde hiljem mõistagi ka tagasi, kuid kokkuvõtvalt võib öelda, et just see dialoog sõltuvalt nüüd sellest, kas me võtame selle lahti projekti seadete alt või mingi perekonna siseselt, et see on keskne koht, kus me saame lisada mingid parameetrid perekonnale, projektile või spetsitabelina. Sestap esimene otsus, mille me peame vastu võtma parameetri loomisel, on selle tüüp. Nagu me praegu näeme, perekonna parameetreid saame me luua siis, kui me oleme perekonna redigeerimise režiimis. Ja neid saab ainult kasutada selle konkreetse perekonna sees. Seda infot, mida mingi perekonna parameeter endas hoiab, ei saa kasutada spetsitabelis või kasutada seda selleks, et seda sama infot esitada tähisega või annotatsiooniga. Sestap alati parameetri
omaduse dialoogis on meil ka teine suurem grupp parameetreid, mis kannavad nimetust shared parameter. Neid saab kasutada täpselt samamoodi nagu perekonna parameetreid, kui nad on unikaalsed just selles võtmes, et neid saab kasutada ka spetsi tabelis ja tähistes. Parameetri erinevatest tüüpidest me räägime mõne hetke pärast. Nüüd, kui sa otsustad mingit parameetrit lisada, siis on sellel parameetril täita mingi oluline roll. See võib tunduda küll labasena, aga on väga oluline, et sa mõtleksid enne, kui sa fikseerid mingi parameetri nimetuse. Parameetrid võiks seetõttu nimetada ikkagi selliselt, et nendest oleks võimalik üheselt aru saada, kirjeldavalt. Sellepärast, et üldjuhul töötad sa ka teiste projektpartneritega ja ka nemad peavad sinu poolt defineeritud parameetritest aru saama. Samas mõistagi me ei saa kirjutada parameetri nimeks väga pikka teksti või väga kujundliku teksti. Pikkade parameetri nimetuste kasutamine on näiteks tüütu siis, kui meil on vaja dialoogides mingite veergude suurust muuta sellepärast, et me suudaksime lugeda selle parameetri nimetust. Oluline on parameetrite nimetamisel kindlasti ühtne stiil. Sestap on äärmiselt tüütu minna ühes perekonnas teise ja näha, et samasugused parameetrid samas projektis on erinevalt nimetatud. Näiteks komponent, mis kasutab mitut erinevat kujundit ja igase kujund vajab laiuse parameetrit, siis on üsna keeruline aru saada, miks mingi parameeter tähistab näiteks laius 1, teine jälle laius 2 ja kolmas jälle laius 3 või veelgi hullem. Nad on lühendatud kujul, näiteks L1, L2, L3, sest ta võikski kasutada lihtsalt ühte konkreetset nimetust, kui see täidab sama eesmärki, näiteks lihtsalt laius. Võib anda sellele ka kirjeldava eessõna või järelsõna, näiteks korpuse laius. Ja seda kõike sellepärast, et meil hiljem oleks propertise paletil või siis edit type dialoogis nendest parameetritest paremini aru saada. Üsna sagedane on mingite objektide põhiparameetrite seadistamisel ka, mida tähendab objekti juures laius, mida tähendab pikkus. Me võime seda vaadata nagu erinevalt pidi, jah? Okei, kõrgus on võib-olla üheselt määratav. Kui nii nagu ka ingliskeeles, nii ka eesti keeles, me peame erinevate perekondade tekitamisel vaatama laiuse mõistet täpselt samamoodi. Ja võib ju tuua ka näite, et kõrgus võib olla ka sügavus, mis siis määratleb jällegi kolmanda mõõtme meie objektile. Me võime mingitele parameetri nimetustele kasutada ees- või järelliiteid, kuid veel kord seda siis teadlikult ja arvestusega, et me ei rikuks ühtset stiili, kui sama parameetrit peab mõistma erinevate perekondade lõikes. Parameetri nimetamine on ka oluline selles võtmes, et Revit teeb vahet, kas meie parameetri nimetus on suurtähega või väiketähega. Ja seda siis näiteks kohtades, kus sa kasutad parameetreid mingite valemite koostamiseks, aga ka filtreerimiseks, sest parameetrite õigekiri ja suurtähe kasutamine või mitte kasutamine on väga oluline. Enne kui hakkad parameetrid looma, tee mingi üldine skeem paberi lehele, kus sa märgid ära, mis moodi sa kavatsed oma parameetreid nimetama hakata. Nüüd teatavasti Revitis, kui me mingisugust objekti vaatame, näiteks on mul siin tükk vend toru, siis parameetrid jagunevad kaheks suureks grupiks. Ühed parameetrid on siis selle konkreetse objekti parameetrid, instance parameters. Samas teine grupp parameetreid on tüübi parameetri, mida me näeme, kui klikime näiteks edit type. Seetõttu tulebki rääkida nüüd lühidalt ka nende erinevusest, kui me soovime parameetrid hakata ise looma. Neid tüübi parameetrid, type parameters, me kasutame siis, kui meil on mingit perekonda erinevate variatsioonidega ühes ja samas failis. Seega perekonna tüübid mõjutatakse ühe või rohkema tüübi parameetri kaudu. Seega on ka oluline, et kui sa lood parameetri, siis sa pead otsustama, kas see parameeter defineerib selles perekonnas mingit tüüpi. Kuna tüübi parameetrid on kõrgema taseme parameetrid, siis nende ebaõige kasutamine võib põhjustada igale selle alamobjektile mingi veidra esituse. Sestap ka kuvatakse vea teade, kui sa üritad redigeerida tüübi parameetrit näiteks spetsi vaates. Kui sa redigeerid tüübi parameetrit mingis perekonnas, siis sa võiksid harjutada end mõttega, et äkki sa peaksid hoopis looma uue perekonna tüübi, mitte redigeerima tüübi parameetri. Sest tihti peale võib ikkagi juhtuda, et meil kuskil projektis on selle sama perekonna mingi alam tüüp. Kui me nüüd mingit parameetrit muudame tüübi parameetrite tabelis, siis muutub ka see objekt, mida me tegelikult ei soovinud. Nüüd tüübi parameetrid ei pea alati defineerima perekonna tüüpi. Mõnel juhul sa võid soovida ka defineerida parameetrit küll kui tüübi parameeter, kuid seda muudatust on võimalik läbi viia mis tahes projekti osas, kus see perekond eksisteerib. No näiteks
Kui sa lood parameetri, mis määrab objekti lõppviimistuse, siis sa võid selle teha kui tüübi parameeter. Seega, kui sa muudad selle parameetri väärtust, siis muudetakse seda kõikide koopiate juures. Tüübi parameetrite juures on oluline mõista ka seda, et kui sa tahad muuta ainult ühte või mõnda objekti või objekti koopiat, siis sa pead selle jaoks looma uue perekonna tüübi. Sestap juhtubki nii, et ühe perekonna all võib olla mitmed erinevad tüübid ja need kõik erinevad tüübid käsitlevad siis erinevaid tüübi parameetrite seadeid. Nüüd teine grupp parameetrid on siis ühe konkreetse objekti parameetri, inglise keeles siis instance parameters. Ja need on nähtavad mõistagi properties aknas jällegi ja kehtivad need siis ühele konkreetsele valitud objektile. Need parameetrid võimaldavad meil kõige rohkem paindlikkust, vabadust, sellepärast et siin all defineeritud parameetrid mõjutavad ainult seda konkreetselt valitud objekti. Seega kui me toome siin paralleele tüübi parameetritega ja selle sama näite viimistluse parameeter, siis kui viimistlus on niimetud instance parameeter, siis sul võib olla üks perekonna tüüp selline, kus sa saadki muuta seda viimistlus tüüpi ilma, et peaksid selleks looma omaette perekonna tüübi iga viimistlustüübi tarvis. No mõistagi suurem puudus tuleb ka siit samast, et siin kirjeldatud parameetrid mõjutavad ainult ühte konkreetset valitud objekti. Seega kui sa tahad sama tüübiliste objektide juures ära muuta mingit parameetrit, siis sa pead need kõik ükshaaval valima ja selle muudatuse tegema. Alternatiiviks oleks, kui sa valid need objektid näiteks läbi spetsi tabelite või näiteks parema kliki kaudu. Kui ma võtan siit näiteks mõne suurema MEP mudeli ette, see võib olla mis tahes Reviti projekt, valides siit välja näiteks ühe konkreetse vent toru, saan teha parema klõpsu ja kasutada käsku Select All Instances. Kuid vahet tuleb teha siis mõistetel Visible in View ja In Entire Project. Nii nagu nimetused ütlevad, Visible in View leiab objektide arvu nüüd konkreetses vaates samaliigiliste objektide arvu. In Entire Project aga siis üle terve projekt faili. Sestap, kui meil näiteks mingite objekti on lisatud ainult mingile konkreetsele vaatele, siis just valik In Entire Project loeb ka sealt selle kokku. Seetõttu on väga oluline, millise variandi sa valid, et saada soovitud tulemust. No oletame näiteks, et sa soovid mingis vaates ära kustutada kõik samaliigilised objektid, siis sa peaksid selle vaate esmalt avama ja kasutama kindlasti Visible in View, sest kui sa kasutad In Entire Project, siis võidakse need sinu poolt valitud objektid kustutada ka teistelt vaadetelt, kus sa soovid neid aga alles jätta. Objekti parameetrit või siis instance parameetrit saab kasutada kui raporteeriva parameetrina. Raporteeriv parameeter hoiab endas mis tahes väärtust ja seda saab kasutada mingites valemites, mis kokku annavad mingi uue parameetri või mõjutada siis mingi kolmanda parameetri väärtust. Seda liiki parameetrid on kõige kasulikumad perekondades ja seda liiki perekondades, mis kuuluvad siis näiteks seinale või laele, näiteks võid sa kasutada raporteerivat parameetrit, mis saab aru seina paksusest, kuhu mingi objekt pannakse. Nüüd sellele seinale või lae objektile tuleb panna mõõdulise tähendusega raporteeriv parameeter selleks, et seda saaks mingis valemis kasutada. Kui sa oled defineerinud parameetri kas siis objektile kuuluvana või siis tüübile kuuluvana, saad sa seda hiljem muuta. Kuid selline muutuse läbiviimine, kas siis tüübilt objektipõhiseks või vastupidi, võib tekitada probleeme siis, kui neid parameetrid on juba kasutatud mingites valemites. Seetõttu on ikkagi oluline, et kui sa parameetrid looma hakkad, paneksid sa kohe paika, kas see on siis objektipõhine parameeter instance või tüübipõhine parameeter type. Nüüd järgnevalt räägime parameetri distsipliinist, tüübist ja grupeerimisest. Kui ma valin siit suvalise objekti ja klikin nupul Edit Family ja lähen seega perekonna redigeerimise režiimi, avan Family Types dialoogi ja vaatan Parameter sektsioonis Add dialoogi Parameter Properties, siis see dialoog sisaldab erinevaid distsipliine Discipline sektsioonis, mida me saame siis mingile parameetrile külge panna. Distsipliini kasutamine parameetri juures on oluline just sellepärast, et see defineerib ühikusüsteemi, mida parameetri väärtus hakkab omama. Nüüd teine olulisem valik on siis type of parameter. Ka siin on sul erinevaid valikuid ja see sõltub nüüd omakorda distsipliinist, mille sa oled valinud. Iga distsipliin omab erinevat hüpikmenüüd erinevatest parameetritüüpidest. Pane tähele, et Common Discipline'i all olevad parameetrid on
paljuski samad, mis projektiühikute dialoogis common disipliini juures. Lisaks sellele, et parameeter on mingi ühikuga, on parameetrite väärtustele veel teisi sätteid. Näiteks tekst valik võimaldab sul parameetri väärtuseks anda mis tahes vaba kirje. See on küll suhteliselt lollikindel selles mõttes, et ma saan defineerida parameetrid ja anda see läbi sellel parameetri väärtuseks täiesti suvalise info, kuid teiselt poolt on selles ka kõige vähem intelligentsust, sest tekstiline väärtus on lihtsalt tekstiline väärtus ja seda ei saa kasutada näiteks arvutustes. Samas kui sa soovid luua parameetrit, mida kasutatakse ka spetsi tabelites ja mis võib sisaldada mingil juhul näiteks tekstilist infot, aga samas ka numbrilist infot, siis just tekst ongi see parim valik. Nüüd family type valik või parameetri tüüp on kasulik siis, kui sul on ühe perekonna sees mitu erinevat perekonda. Sa saad luua perekonna tüübi parameetri selleks, et vahetada kõikide alamperekondade vahel. Seega kui peamine perekond laetakse projekti, siis parameetrit saab redigeerida, et kuvada mingit alamperekonda mingist nimekirjast. Yes, no, sätet. Kasutad sa siis, kui sinu parameeter vajab lihtsalt jah-ei väärtust. Seetõttu kuvatakse ka see parameeter dialoogis kui lihtsalt ühe kastikesega, mida sa saad linnukesega tähistada või siis seda seal teemaldada. Seda saab kasutada näiteks objektide nähtavuse kontrolliks või mingi tingimuse kontrolliks. Ülejäänud valikud on juba spetsiifilised konkreetsele distsipliinile. Oluline on teadustada enesele, et kui sa valid mingi spetsiifilise parameetri tüübi siit nimekirjast, siis see peab omama ühtset ühikusüsteemi. Näiteks kui ma võtan siit HVAC distsipliini, küttevent distsipliini ja valin parameetri tüübiks, no näiteks airflow, õhu, voolu hulk, siis selle parameetri valimisel ja registreerimisel oma perekonda, siis ma saan sisestada selle parameetri väärtuseks just õhuvoolu hulga sellise ühikuga, nagu mul on see defineeritud projekti seadetes. See võib tekitada probleeme näiteks spetsi tabelites, kui näiteks mingi objekt ei oma selles osas, selles võtmes parameetri väärtust. Ja sa võid soovida näiteks kasutada NA, mis on ingliskeeles not available, et esitada seda, et see väärtus ei ole null, aga seda lihtsalt ei teata. Kui dialoog avada, siis vaikimisi on tüübi parameeter märgitud kui pikkus, lengs. Sõltuvalt versioonist võib see olla erinev, näiteks Revit 2011. Versioonis oli siin tekst. Seega veel kord, kuna tekst võimaldab sisuliselt anda meil parameetri näol mis tahes väärtust, kas arvulist või tekstilist, ja sestab paljud jäidki parameetrite defineerimisel just teksti peale, siis nüüd, kus meil on vaikimisi kasutusel siin lengs parameeter, see nagu sunnib meid rohkem mõtlema, et kas teksti parameetri kasutamine on alati kõige parem. Sa saad määrata, kas see sinu poolt defineeritud parameeter kuvatakse properties aknas või siis tüübi parameetrite dialoogis. Ja seda siis vastavalt siin sektsioonis, type või instance. Samas Revit üritab sinu poolt defineeritud parameetrite seadete kaudu paigutada see sobivasse alamgruppi. Näeme, et kui ma lähen korraks siit dialoogidest välja, siis ma näen, et kõikidel objektidel on mingisugused grupeerimised, kuhu mingi parameeter võiks kuuluda. Ja sinu poolt valitud seadete kaudu Revit paigutabki siis selle uue parameetri eeldatavasti kõige paremasse gruppi. Näiteks kui ma võtan HVAC ja siit võib-olla Airflow, siis see parameeter läheb automaatselt mechanical gruppi, samas kui ma võtan siit electrical ja tüübiks luminous flux, siis läheb see potomeetrilisse parameetri gruppi. Neid sätteid on võimalik kasutajal endal üle kirjutada, kuid sul tuleb alati arvestada ka sellega, et teised kasutajad võib-olla seda ei tee ja kasutavad siis neid vaikimisi gruppe, mida Revit ise määrab. Kui sa kasutad jagatud parameetreid, siis sa võiksid nõustuda nende vaikeväärtustega ja muuta neid vaikeväärtused ainult juhul, kui firmas on dokumenteeritud nii öelda sobivam grupp. See lihtsalt välistab selle, et erinevate projekti partnerite vahel tekib arusaamatusi, et ühes kohas on parameeter sellises grupis ja mõnes teises mingis teises grupis. Mõnel juhul võib parameetrite grupeerimise säte olla ka lihtsalt eksitav, sellepärast, et me mõtleme, et see on seotud tüübi parameetri seadega. Tegelikkuses see parameetri grupeerimine, group parameter, ei ole seotud distsipliiniga ega tüübi parameetriga. Seega
sa võid vabalt valida Pavak ehk küttevent, distsipliin, seejärel takt size ja kasutada mitte välja pakutud dimensions gruppi, vaid võib-olla hoopis identity data. Kuid veel kord, iga vaikimisi gruppi valiku muutmine võib põhjustada probleeme ja kui see ei ole hästi dokumenteeritud, kuidas need vaikimisi gruppid ümber muudetakse, siis me tõenäoliselt kaotame projektis kui tervikus tööprotsesside efektiivsuses. Jätkame nüüd parameetrite käsitlemist perekonna tasemel. Paljud parameetrid lisatakse objektidele just perekonna loomise või redigeerimise juures. Seega hetkel, kui mingit objektide perekonda planeeritakse või redigeeritakse. Ja selläbi on kõige lihtsam otsustada, et millised parameetreid meil üldse vaja on selleks, et mõjutada geomeetriat, kasutada mingi parameetri väljavõtte või kasutada mingit parameetrit hoopis analüüsides. Kuna perekonna testimise juures on sul üsna paidlikud võimalused. No näiteks, sul on võimalik koheselt redigeerida mõõdulisi parameetreid, mis ei ole perekonnas lukustatud tasemel ja seetõttu puudub vajadus kasutada family types dialoogi, mis on meil siin all siis kuvatud. Vaatame nüüd lähemalt, mida võimaldavad mõõdulised parameetrid, dimensional parameters. Mõõdulisi parameetreid on võimalik perekonna loomise juures lukustada. Mõõdulise parameetri lukustamine tähendab seda, et selle konkreetse perekonna geomeetriga töötamisel neid ei saa muuta. Seega esineb meil lisaveerg lock, kus me saame siis ära märkida, kas midagi on lukustatud või mitte. Ja see siis iga mõõdulise parameetri kohta. Mis on selle omaduse juures aga eriti tähelepanuväärne on see, et kui sa ei lukusta mingit mõõdulist parameetrit, ehk siis ei ole linnukest lock veerus, siis sa saad selle väärtust muuta perekonna redigeerimise režiimis. Seega näiteks objekt, mis on piiratud mingisuguse mõõdulise väärtusega, seda saab nihutada, redigeerida ja see vastav väärtus automaatselt muutub. Sestap tuleb vahet teha, millal on hea hoida mõõdulist parameetrit lukustatuna ja millal mitte. Ma jätan siin hetkel lukustuse sisse ja lähen dialoogist välja. Minu objekti kõrgus selline on lukustatud. Mõõdulise parameetri juures on mul võimalik selle väärtust muuta ka joonise juures. Ma ei pea seda ilmtingimata tegema parameetrite dialoogis. Seda ma võin teha ka juhul, kui parameeter on lukustatud. Lukustatud parameeter välistab lihtsalt selle, et ma kogemata objekti nihutaksin siia sinna, kuid väärtust lubab ta üle kirjutada. Kui sa lood nüüd perekonna siseselt ühe uue tüübi parameetri, siis sa määrad mingi konkreetse väärtuse igale perekonna tüübile. Ja kui nüüd see perekond sihestatakse projekti, siis jäävad need määratud parameetrid valitud perekonna lõikes alles, kuniks perekonna tüüpi redigeeritakse. Tüübi mõõdulise parameetri muutmine või tegelikult see kehtib ka mis tahes muu tüübi parameetri kohta projektis, selle võimaluse andmist tuleks hoolikalt läbi mõelda. Sest nagu eelnevalt sai ka mainitud, kas sa ikka soovid muuta standardobjekti, mille läbi võid sa mõjutada kõiki sarnaseid perekonna koopiaid või tegelikuses soovid sa luua ikkagi täiesti uut perekonna tüüpi. No võtame näiteks sellise näite, et me soovime luua valgustite plaani ja kasutame seejuures mingit kindlat valgusti tüüpi, mingite kindlate mõõtudega. Ja paigutame selle siis nüüd erinevatesse asukohtadesse ruumiplaanil. Nüüd disaini käigus näiteks elektriinsener soovitab kasutada aga hoopis teistsugust valgustit. Nüüd ühelt poolt on meil võimalik ju muuta selle juba paigaldatud valgusti tüübi parameetreid selleks, et need mõõdud kattuksid sellega, mida insener soovitab. Ja seeläbi me saame kohese muudatuse teha. Samas kui me piirdume sellise muudatusega, siis me ei muuda ju tegelikkuses ei rohkemat kui ainult neid konkreetseid parameetreid. Ehk siis ülejäänud disaini parameetrid jäävad samaks vana elementi omad. Seega alternatiiviks oleks see, et ma lihtsalt dubleerin perekonna tüüpi, loon uue mõõtudega perekonna ja seejärel sihestan ka ülejäänud disaini ja mõõdulised parameetrid. Nüüd see, et ma loon uue tüübi ja pean selle uue tüübi tunnused rakendama nüüd olemasolevatele, et see võib küll mõneti rohkem aega võtta, kuid hilisemad muudatused võivad jällegi see läbi võita, sest mul on omaette tüüb nüüd kättesaadav ka edasiste muudatuste tarvis ja samas on alles ka vana tüüb. Need objekti parameetrid, need võivad omada mingid vaikeväärtuseid ja neid vaikeväärtuseid kasutatakse lihtsalt selleks, et kui see objekt lisatakse projekti, et tal oleksid mingisugused omadused juba küljes. Nüüd mitte alati, aga ei ole vaike parameetrid määratud, kui sa lisad oma projekti mingi perekonna esimese objekti
koopia. Sa paigutad selle objekti ja seejärel muudad ära võib-olla mõned parameetrid. Neid viimati seadistatud parameetrid kasutatakse nüüd edaspidi, kui sa seda sama objekti uuesti sellesse samasse projekti lisad, kuid sul on võimalik need parameetrid muuta ka lisamise käigus. Nüüd teiselt poolt, kui sa aga redigeerid mingit perekonda, mingit objekti, mis sul on juba projektis olemas ja seejärel kavatsed nüüd need muudatused laadida jällegi sellesse samasse projekti, siis objekti põhiparameetrid ei lähe tehtud muudatustega kaasa. Kuid õnneks teavitab Revit, et kui sa oled muudetud perekonda laadimas uuesti vastavasse projekti, et kuna see seal juba eksisteerib, kas siis uute parameetrite või muudatustega need olemasolevad ka üle kirjutada. Overwrite see existing version. Kui sa valid, et jah, soovid olemasolevad üle kirjutada, muudetakse ka need üksikute objektide parameetrid ümber ja lähtuvalt nende väärtustega, mis siis uues perekonnas on määratud. Nagu eelnevalt sai märgitud, siis läbi yes-no parameetri on meil võimalik luua objekti perekond, kus läbi erinevate yes-no jah-ei kastikestega esitatakse erinevat graafikat. Näiteks võin ma luua mingi objekti perekonna, mis tähistab mingit sümbolit, antud juhul selline üldine viit hoonest väljumiseks. Kuid nagu ma näen, siis hetkel see viit esitab neli võimalikku suunda, kuid just läbi jah-ei parameetrite on mul võimalik kasutada ühte seda sama perekonda selleks, et vastavalt vajadusele lihtsalt välja lülitada ebaolulised suunad ja seeläbi saan ma luua ühe perekonna sees mitu erinevat esitust. Ja see on seotud puhtalt graafiliste objektide esitusega, esitusskeemiga ja siin võib paralleele tõmmata näiteks AutoCAD tarkvaras dünaamilise blokiga ja dünaamilise bloki sees kasutatava visibility parameetriga. Mõnel juhul võivad perekonnad sisaldada väga mitmeid erinevaid tüüpe. Seega kasutatavate tüübi parameetrite arv üsna tõenäoliselt suurendab ka erinevate perekonnatüüpide arvu. Kui nüüd need perekonnad laetakse projekti, siis ühes sellega laetakse ka kõik need üksikud tüübid. Seeläbi võid sa üsna lihtsasti oma projekti üle külvata ebavajalike perekonnatüüpidega. Üheks võimaluseks on seetõttu kasutada tüübi katalooge perekondade tarvis, mis siis mitut erinevat tüüpi sisaldab. Tüübi kataloog on üks lihtne tekstifail, mis sisaldab ühe konkreetse perekonna erinevaid tüübi parameetreid. Ja kui nüüd üks tüübi kataloog on seotud perekonnaga, siis on sul võimalik perekonna lisamisel projekti valida ainult konkreetsed perekonna tüübid. Seega tüübi kataloogi perekonna tarvis võid sa luua lihtsa tekstifailina, mis on täpselt selle sama nimetusega nagu perekond isegi ja asub ka täpselt samas kataloogis, kus ka perekonna fail. Kuna tüübi kataloogid on tekstifailid ja kasutavad need siis komapõhist väljade eralduse formaati, siis saab neid tekstifaile redigeerida mis tahes teksti programmiga või ka näiteks tabelarvutusprogrammiga.